Ocho or di anochi, aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá pa e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Merien Martha. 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 Bon nochi na tur ku ta bai skucha nos. Un anochi agradabel. Despues di un siman di pousa, ata nos a teye trome komo Fundashon E Hende pa duna bo informashon i pa sirbi bo. Manera bosan por a kisas a kabi skucha awor ei, nos lider polítiko di Trabou pa Kòrsou, di kual mi ta forma parti di dje, a kaba di duna un kátedra di informashon awor ei tokante partido Trabou pa Kòrsou i tin hopi ta puntra mi dikon partido Trabou pa Kòrsou, pasobra Trabou pa Kòrsou ta skohé pasobra e ta un partido konsistente, e ta un partido konsistente ku ta para pa loke e boga p'e. Anto den e kaso aki tur hende por a tuma nota ku Kòrsou pa Trabou no ta bèk for di e loke nan el a pone komo meta fin na aña 2021 i awor e ta sigui ku nan den aña 2025. Un di su metanan ta kas pagabel pa pueblo i traspaso di kasnan di pueblo. Ke men ku otro palabra, Kòrsou pa trabou ta den kasnan di pueblo mesora ta wòrdu traspasá. Un tin awa pa laba. Pasobra nos ta konvensí i nos ta sigur ku pa medio di e lei un algu hopi pero hopi inkorekto a tuma lugá ku nos pueblo i Kòrsou pa Trabou di kual ami Trabou pa Kòrsou di kual ami ta forma parti di dje komo number sinku nos ta kla pa sirbi bo i pa duna bo bo balor komo un hürdó di kasnan di pueblo. Nos ta kontinuá ke siguiente. Ku e siman aki ta un siman hopi ku hopi yamada, hopi app, pasobra tur hende ke sa kon ta bai kontinuá ku e asuntu tokante kasnan di pueblo. Manera nos a splika ku djabièrnè di dieskuater nos komo Fundashon E Hende ta hasi entrega di e kaso na e abogado. Despues ku nos a traha huntu riba dje, anto ku nos a buska informashonnan adishonal aserka, anto e ora ei e abogado di su parti ta bai fuerte pa saka e derechi ei. E derechi ku ta bisa ku despues ku bo tabata tin dos aña komo hürdó, gobièrnu mester a propagá e benta i duna bo e oportunidat pa bo paga e kas den binti aña. Ku otro palabra, anto ku interes abou, ku otro palabra, gobièrnu no a kumpli ku e propio lei ku el a instituí, anto a base di esei ta bai start e pelea den korte pa asina un wes imparsial dikta e sentensia. Pa e hendenan ku ta hasi diferente pregunta, mi ke splika kua ta e kasnan. Un kas di pueblo ta ser konsiderá esnan ku a pasa den lei na benta. Pero e mesun lei ta bisa tur esnan ku ta biba den un kas di pueblo, anto nan kas no a pasa den lei na benta i nan ta en espera, nan tambe ta tin e derecho òf tin e derecho di kompra di e kas. Anto ora nos ta bai trese e klaridat ei pa medio di gobièrnu, mi por bisa di antemano nos tabata sintá na mesa, tempu nos tabata sintá na mesa, esei tabata un dje puntonan di huida. Pasobra ora nan a ripará ku nan nos tabata sa e bèrdat, anto e ora ei a bin paro na sintamentu di mesa. Nos ke bisa tambe ku tin hopi hende a yena formulario ku e meta ku nan ta paga pa fin di luna, anto hopi di nan no a kumpli ainda. Anto nos ke bisa aserka ku e e e periodo di grasia di Prodeo no ta kontinuá mas, el a terminá djesun di desèmber 2024. Ku otro palabra, si ta tin gastunan adishonal semper den proyektonan ku Fundashon E Hende tabata entamá, esei tabata wòrdu yená dor di nos propio akshonnan. Pero awor aki esei no ta e kaso mas. Ke men sin mas tur hende ku a yena un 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 documento di participacion, sea nan ta manda bisa ta ki dia nan ta paga of si nan no ta desea na participa mas. Esey ta un dje mensahenan cu mi a haña pa trece. Esey ta tocante e caso, anto mi ke splica tambe acerca cu tin e casnan cu a pasa den ley na benta caba no tin awa pa laba, e casnan ei mester wordo bendí. Ta p'esei traspaso di cas nos ta pisa nos slogan, traspaso di casnan di pueblo ta inevitabel, solamente comprende e palabra bon cu nos ta usa, traspaso di casnan di pueblo ta inevitabel. Esei nos ta bai p'e, anto e pueblo lo haña e contesta pa medio di corte. Nos ta sigui ku un otro kasonan ku ta pendiente, ta un grupo di siudadano ku kada bes ku tin un yobida pisá na Kòrsou, nan kas ta wòrdu inundá ku awa i nan ta pèrdè tur nan pertenensianan. Anto esei ta nifiká ku tin bia ta pasa wak anto Benta nan, benta nan ku algu, pero e gran mayoria bes e hendenan ta keda ku pèrdida grandi i grave di tur nan bibá. Hendenan ta biba ku spantu ora nan mira weer sera etsetera etsetera. Anto a base di esei nan ta bai korte, nan tambe ta bai korte na un forma kada un riba nan mes pero ku e mesun intenshonnan. Pa asina dispensa, pa asina nan por haña nan derechinan ku nan tin ku haña a base di dañonan ku ta ser kousá pa un konstrukshonnan ku no tabata apto. Dus esei tambe ta pendiente. Anto tur dos ta wòrdu dirigí pa e propio abogado Herrera. Dili laga nos bai un break, anto nos ta bin bek. Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta. Nos ta hasi uso mesora pa kòrda bo riba Amaryllis Boutique ku ta keda na Cas Coraweg ku tin ropa pa tur sorto di size, anto ropanan di kalidat superior pa tur smak, pa tur gusto. Nan ta spesialisá den prent di tela afrikano. Semper bo por pasa serka nan i wak algu di bo gusto. Esei ta Amaryllis Boutique ku ta keda na Casco Araweg djis despues di e pomp di gasolin. Nos ta bai tuma dos minüt pa nos felisitá señor Marvin Snijders. Ku ta e persona ku a regalá Fundashon E Hende nos jingle. Anto nos ke tira un lus riba dje. Dikon? Pasobra te ta e kompositor huntu ku señor Virgil Wijngaarden ku Ingemar Pieters pa e tumba ganadó ku ta bisa Nos bida ta un fiesta, kantá pa Jeftany Manuela. Nos ta manda un aplauso, un abraso grandi pa señor Marvin Snijders, un persona ku stima su pais, su kultura i tin hopi bon sentimentu pa suidadanonan di Kòrsou meskos kuné. Nan a triunfá tambe ku e promé finalista ku ta bisa un brasa bal mas ku mil palabra, esei a wòrdu kantá pa Sheryl Achatai Denisia ku ta e eks rei di tumba. Anto e di tres finalista tambe tabata bou di nan ouspisio ku ta Tumba a Tabu Don Juan, kantá pa Michelangelo MJ. Martina. Esei ta obranan ku a sali for di e tres personanan aki ku ta Marvin Snijder, Virgil Wijngaarden i Ingemar Pieters. Nos ta hopi kontentu pasobra Marvin Snijders ta un hende hopi dediká i huntu ku su kompañeronan a trese un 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 novum kaminda nan a haña tres título pareu. Nos ta bai pa un notisia, e notisia pa nos tabata un notisia agradabel, den sentido ku e mensahe di e tumba ei tabata un mensahe masha grandi mes. E ta bisa bo bon kla ku bida ta un fiesta, dus bo tin ku tuma tempu di gosa i dibertí di bo bida na un manera sensato. Nos ta kontinuá bisando ku nos tin un karta ku nos haña di menasa. E karta ta di menasa ta datá fei dieskuater di novèmber 2024, pero ta wor e karta a drenta den nos man. Anto e karta ta bini di abogado señor Bertie Bram. Kaminda e ta splika ku den un interview ku mi tabata tin na un radio lokal ku ta Radio Hoyer, anto ku durante e entrevista ei m'a benta nòmber di un trahadó di Fundashon Kas Popular, anto ku na un manera pa difamá e persona na un tono degenerá. Anto e ta bisa e persona ta e kolaboradó, señora Brondenstein. Anto e ta bisa ku segun ami, señora Brondenstein lo ta bèl e hendenan i menasá nan ku nan mester paga debe atrasá di hür anto ku di omzetbelasting. E ta bisa aserka tambe ku. M'a bisa ku Brondenstein lo a hasi un un delito ku e echonan ei. Anto e ta bisa aserka ku dor ku n'e manera no bon ku mi ta difamá i laster e persona ei, mi ta but'é den un mal lus. Anto. Ku mi ta sòru pa Brondenstein, señora Brondenstein, haña dañonan. Anto ke ta bisa ku no ta e promé be ku den un interview mi ta benta e nòmber di señora Brondenstein. Anto e ta bisa ora na final mi mi ta pone bo responsabel pa tur loke señora Brondenstein Sufri na daño, anto aserka ta bisa mi ke ta tri e ta pidi mi terminantemente pa stop di benta nomber di señora Brondenstein, anto si mi no stop e señora Brondenstein lo kuminsá un huisio sumario, anto den e huisio sumario lo e eksigí e ferbòt ei. E ora ei, m'a lesa e karta, m'a lesa e karta, m'a lesa e karta, i e ora ei ami ta reakshoná asina. Mi no por benta otro nòmber sin t'esei ta e nòmber ku e hendenan ta yama òf e nan ta bini. ku e problema ku di forsa pa firma. Si ta e nomber di nan ta benta, den e kaso aki manera e karta ta bisa señora Brondenstein, ta e nomber ei mi por menshoná, mi por menshoná otro nomber. Anto pa medio di e programa awor aki ku ami ta kabi lesa e karta mi ta hopi desepshoná dikon pasobra mi a spera mas madures di señor Bertie Braam, abogado, pasobra señor Bertie Braam a base di mira tur e asuntunan den korte maske e ta abogado di kontrapartido E mes komo un bon abogado ta saka afó i mester konkluí ku e hendenan ta pasa den prekansianan masha grave. Anto nos ta sera e denunsia aki, nos ta gewoon pa pueblo sa ku nos tin un denunsia riba nos kabes, nos ta sera e denunsia aki asina ki be my guest, pasobra aki nos no ta bèk. Nos ta a bisa e kos a base di bèrdat anto pa bin un stòp den e kos. Pasobra hopi hende, te ku resien un hende ta bai Fundashon Kas Popular ora a oblig'é pa firma, el a ninga di firma, nan a ranka tur dokumento fei dilanti su man, bisa ku dor ku e no ta firma, e no ta haña e dokumentonan tampoko p'e bai ku un kopia kas, pa asina e por sinta trankil evaluá loke el a kabe di firma òf loke e tin ku bai firma. Ke men e asuntu di firma ei ta un asuntu masha latente, anto mi ke buta E cherry riba bolo acerca cu señor nos minister Charles Cooper ta un hende cu ta na altura y e mes a bisa cu su propio idioma cu el a mira e cos ey sosode cu hendenan den Fundacion Cas Popular. Kimente ey nos a trece e caso aki dilanti cu nos a pensa hopi prome cu nos trece dilanti pero nos a dicidi di trece pasobra menasa Ta kos ku bo tin ku splika pa e hendenan sa kiko por ta warda bo na kaminda. Mi ke trese na final ku mi ta yama danki na señor abogado Poltz ku ta traha n'e mesun bufete ei ku den korte dilanti di mi persona a bisa asina ki e hendenan ta traha un tremendo trabou anto ta lastimamente ku nan a warda tanto asina pa trese tur e kosnan ei dilanti. Esei el a splika na un manera modesto ora ku tabata tin interogatorio durante un kaso. Ke men ta duel mi, pero si ta asina ta sosodé ku hendenan, ta loke ta sosodé ku hendenan ta esei nos tin ku bisa, nos no por bisa otro. Nos a wòrdu konfrontá e siman ku a kaba ei tambe ku habitantenan di Koraal Specht ku tabata tin un reklamo hopi fuerte pasobra tabata tin un roi den Kaya Mochila ku tabata desbordá ku awa di fekalio anto ku tabata trese Holó masha fuerte mes pa e bario ta tin plaga di djaka, raton, kakalaka, muskita, sangura, tur sort di kos i tin hendenan ku a bira malu ku yunan ku ñetunan den kas i nan a akudí serka Fundashon E Hende. Nos a trese esei dilanti den notisia djadumingu ku a pasa ei. Mi ke splika bosnan ku mi ta masha gradisido na hefe di OE, señor Cordilia, pasobra despues ku nos a wòrdu aserká diferente forma pa no laga e kos ei kontinuá di e manera ke ta kontinuá, anto nos ta tin kontakto djaluna ku meneer Cordilia di OE, anto meneer Cordilia. Den un forma relámpago awe a laga e hendenan bin limpia e red kaminda ta tin tur e verstoppingnan ei, anto ku ta resultá ku nan tabata un problema grave i grandi pa e bario. E persona ku ta a traha e trabou, e kontratista, mi ta tin kòmbersashon amplio kuné awe na boka di trabou, Anto mi ke trese e siguiente mensahe pa e pueblo di Koraalsberg i pa tur hende den nos sosiedat. Si bo ta yena den e. Afvoer nan, bo ta benta kaska di aposina hint'é, bo ta benta mitá lamunchi, bo ta benta e e e handschoennan di plastic ku bo ta usa, anto bo ta benta e wipesnan tambe den e sistema. Esei ta komprondé, esei bo mester komprondé ku e ta yega un kaminda, e ta choka. Anto e ora ku mi a mira ta kiko a pasa, anto dikon ta tin e desborde di e den e roi, bo no ta kere bo bista. Anto ta p'esei mi ke hasi un apelashon fuerte na e suidadanonan, den e kaso aki den Koraal Specht, pa separá shushi. Tin shushi ku tin ku bai den kliko i tin shushi ku simplemente no por bai den e ret pa bai wòrdu tirá afó pa medio di por ehèmpel un tualèt pòt òf dor di baki laba tayó etsetera. Pasobra ora tur e shushi na e kolma ta shushi di henter un bario, anto e bario ta konsistí di kasi 744 kas, anto esei ta nifiká ku Despues bo tin e reklamo, pero e parti di e reklamo ku ta bin ta e suidadanonan ku ta iresponsabel mes a kontribuí pa e reklamo ei bira vigente dor ku e ora ei e retnan ta yena, anto e ora ei ta desbordá, anto bèrdat ora ei tur e awanan di fekalio ta sali bai keda den e roi. E men di awor aki te roi tin ku seka pa e bai na su normalidat, anto awor mester yega na akuerdo ku OWEI pa e roi ku ta shushi ku matanan di mas den e roi mester wòrdu limpiá manera debe merese pasobra e roi ei tambe ta hopi shushi. Pero esei nos a kuminsá papia kaba pa e suidadanonan ei, anto nos ta kere ku pa mañan e kombersashon lo kontinuá i pronto tur hende lo komprondé kiko ta bai pasa ku e roi ku ta yen di mata. Pero kon tal e parti di fekalio, awa di fekalio no ta kore mas den e roi, esei ta solushoná. Nos ke yama danki na meneer Cordilia di OW, anto nos ke yama danki tambe na e señor kontratista, señor Robert, ku ta dispuesto di duna un man i splika kon e kosnan mester wòrdu atendé. Tin pregunta di hende ku ta puntra ku nan tin nan formulario ku nan por yene ainda. Esei e abogado a bisa ku formularionan por wòrdu yen sigui wòrdu yená numa pasobra den e senario ku ta start esunnan ku ta bai e ta bai tin ta wòrdu entregá anto segun e kaso ta andando e otronan tambe ta bai wòrdu Entregá pasobra ta djis pa sostené e kaso anto pa e wes haña un impreshon ta kuantu hende, un persentahe di kuantu hende ta interesá pa a bina nan bibienda konforme e lei eksistente. Nos ta bai pa nos kompromiso atrobe, esun di. El Consoladó, anto ora nos ta bai na e parti final. Si tin pregunta ainda, si tin hende tin duda di sierto kosnan ainda, nan por yama i manda e preguntanan aden. Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta! Tin hende ta puntra ta kua t'e kasnan atrobe ku ta ku ta bini na remarke. Nos a bisa tur kas di pueblo, si bo ta biba den e kas di pueblo, anto e kas di pueblo no a pasa den lei ainda. Anke no a pasa den lei, e lei ta splika ku e kas di pueblo ei mester bini na remarke pa ser bendé. Un dje dianan aki nos ta manda un, bosnan tur ta bai risibí un flyer kaminda bo ta mira tur e barionan. Alo, bonochi. Bonochi. Mi a skibi, mi a skibi pa, mi a skibi ma di ma mi no a, mi ke skibi, mi ke skibi awor aki, mi a skibi riba esun di Eddy na kas, na telefòn na kas. Mi ke pa. No, pero eigenlijk as e kos asina aki, si tin hende ku tin un flyer, si bo no tin di e den man, un ta un ta nada. Nos mes ta purba moda di entrega tur hende di e flyer den man, pero dor ke hendenan tabata pidi pa nan por haña e flyer pa nan mes por hasi e tramitenan, anto mayoria hende a baha e, nan ta bisa download e e documento, anto nan a yen'é, anto ora nan a yen'é nan ta tres'é. Tin ta mand'é via app mesora bek, anto pasa e sèn online, anto tin ta yen'é, anto sea nan ta tres'é òf nan ta bisa bo e fecha ku nan ta hasi e pago. Ke medi ora bo yen'é, Si bo tin nie yena, anto e no a yega serka nos na oficina ainda, djis bel nos ta wak kon nos ta sòru pa e yega. Pero en principio lo e mester por bai manda via app, anto e sèn ta bai riba e kuenta ku ta pará riba e e documento. Ma mi ta skibi, mi ta skibi tambe kiko por mi ora mi a bai bai domingo. No kadaster. Mi tin skibi. Wak, den, no, tin mester skibi esei, señora. Señora tin ku, e, e pregun, e documento ta bisa, bo ta yena bo datosnan, anto ku kuantu fe i kuantu aña bo ta hür un kas òf bo a kumpra hürkoop, anto ku bo ta interesá pa e kas bira bo propiedat. Anto, a base di esei, si e kas ta ta kai bou di e régimen di un kas di pueblo, Anto esei e abogado ta promoda di trese e solushon ku tur e kasnan ei despues ku nan tin tantu aña ta biba den nan sea na hür òf hürkoop òf loke sea nan mester por yega na un trámite final pa nan por kumpra e kas. Dus pa medio di traspaso. Danki. Si, felis anochi. Mi ke splika tambe pa tur e hendenan. Ku a kumpra e kas hürkoop. Anto esei ultimo dianan ki ta bastante hende ta bisa ku nan ta bin ku nan karta ku si nan no paga e suma ku Fundashon Kas Popular ta manda kobra nan, nan ta bai nan ta bai manda e kas vindishi. Ke men bo a paga trinta, trinta aña largu, bintisinku aña largu, anto di repente bo ta haña un karta ku ta bisa ku bo debe tantu na erfpachtkanon, bo debe administratiekosten, bo debe un suma pa paga notario kalkulá, anto si bo no paga e suma ei, nan ta ofresé bo pa bo habri un hipotek nobo riba e kas ku bo a biba den. Anto si bo no paga e suma ei, anto esei ta nifiká ku e frase ku ta buta e hendenan spanta ta bisa ku nan ta manda e kas vindishi. Por ehèmpel, mi ta tin na ofisina un hende ku a kaba di paga su kas fei na 2008, anto segun e, E kas ta di dje i na su nòmber. Anto ora el a haña e karta ei, e señora a spanta asina tantu, bira malu, pasobra e ta bisa, Kon por mi a kabi paga mi kas? I mi kas, mi tin tur mi kosnan, mi a kabi paga mi kas. Anto ora a bai resultá, mi a bis'é bai wak si nan a legalisá e kas na su nòmber, na kadaster, e no ta tin nada, nada na su nòmber. Ora el a bai. Buska su drechi na Fundashon Kas Popular, nan a bis'é meskos ku e karta ta bisa ku e tin ku paga. Anto si e no paga, e signifiká ku nan ta manda e kas findishi. Anto e señora awor aki ta hasiendo su trámitenan, pasobra el a bisa e no ta paga. Anto e kos di mas inhustu ta ku gobièrnu ta sinta ku man krusá. Dikon mi ta bisa gobièrnu ta sinta ku man krusá? Pasobra tin dos sentensia kontra gobièrnu Ku su gobièrnu no por kobra uso di tereno òf gebruiksbelasting ku forsa retroaktivo. Anto, e lei di benta ta bisa eksplisitamente ku bo no por kobra nada adishonal ku no ta para den lei. Anto, den lei ta para ku bo por kumpra e kas. Anto e mas tantu deskuento ku bo por haña ta 70%. Awor ki kasi tur kas tin 200% di devaluashon, ke men di e kas ei ta kas ku a saka e sèn na un manera bárbaro. Anto nos ta bisa e hürdó si e ta den fe prinsipio ku e kas a wòrdu trahá, esei ta nifiká ku el a paga e kas ei sinku bia kaba. Dus esei ta e desaroyonan di mas tantu ku a bin e siman aki. Anto tambe tin e desaroyo atrobe ku e hendenan ta splika ku nan ta bira hende grandi den kas, 70 aña bai ariba, anto nun hende no ta tribi di buta un hende seka nan den kas pasobra esei no ta permisibel. Pa hinka un hende pa kompañá bo den bo kas. Anto si un hende bin kompañá bo den bo kas mes, e hende ta hañ'é ku e obligashon ke tin ku duna salarisslip pa nan kobra e hende ei tambe un suma apart, pasobra e ta bai forma parti di e bibienda. Anto tur esei siendo ku e akuerdo di hür ku tin ku e persona ku ta biba den e kas, ke men e hoofdhuurder, ta bisa bon kla ku ta a base di e hoofdhuurder su entrada e ta paga hür, anto si ta kasnan di pueblo ku gobièrnu ta supsidiá outomátikamente, esei ta nifiká ki maske kiko sosodé e kas ta keda n'e e preis ku original pasobra E gobierno a yega na areglo cu automaticamente si tin diferencia e lo subsidia e diferencia pa medio di e 12 miyon ke ta duna Fundacion Cas Popular tur aña di nobo. Ke men esey ta ta e asuntonan cu mas a hala atencion e siman aki. Anto ke kaso ku ta pendiente pa wòrdu entregá i ku e abogado a traha duru riba e kaso, nos a sinta promo di yena tur e nachinan ku mester yena pa nos hiba un kaso sólido dilanti, saliendo for di e punto di bista ku nos tin hopi pasashinan ku ta kla kaba, entre otro tin kas ku sin mas mester wòrdu bendé Kontra 70% di devaluashon, anto tin kas ku tambe mester wòrdu bendé kontra ku devaluashon, pero solamente e mester konta ta for di kua aña esei lo ta vigente, si òf nò, anto e rei korte mester dedusí esei pa e hendenan tur haña e klaridat. Pero kon tal. Manera nos a splika, lei ta lei, anto e kas di pueblo konforme lei ta disponibel, ta na benta i no tin niun hende ku por bisa bo ku bo no por kumpra bo kas pasobra lei ta hasi esei permisibel pa bo por kumpra bo kas. Tin un hende ta, nos ta ke ripití e informashon aki, e informashon ku nos ke ripití ta esun ku e sentensia di korte kaminda korte ta bisa ku e suidadanonan mester paga si bo tin un debe di hür bieu. Esei ta nifiká ku korte a duna tur hende oportunidat, bo ta paga un hür nobo, ke men si bo hür, mi ta tuma un ehèmpel, ta 200 florin, bo ta paga 200 florin di e hür regular di tur luna, anto bo ta paga 25% di esun biou pa un temporada di sinku aña. Anto sobrá si bo kumpli ku paga e hür ku a akumulá ei konforme manera korte a dikt'é, e ora ei bo no tin debe mas. Si bo no paga e hür manera korte a dikt'é, bo violá un luna keda sin paga e achterstand ei. Ku tres siman e ora e korte den mes un sentensia a pone ku nan por ontruim bo mesora, nan por hasi uso di sterke arm, ta esei ta nifiká ku polis, anto nan por saka bo pone afó. Ke menti pa definishon tur hende ku ta skuchando awor aki, si bo tin un debe di hür atrasá, por ehèmpel si e ta un total laga nos bisa di 5000 florin, bo tin ku paga 25% so di es debe di 5000 florin. ku ta mil florin. Esei ta e sentensia i si nan trese bisa bo bo tin un debe anto obliga bo pa bo paga e debe ful, esei no bo no mester aksept'é, anto kana bo kaminda, kana bo kaminda i no aksept'é e debe. Lastu pregunta. Sí, tin un hende ta puntra ke por yena e formulario, pasobra ta bisa nan kaso ta hopi kompliká. Mi ta bai un pida kòrtiku asina aki den e kaso aki. E kaso aki ta un hende ku tabata tin un kas na hürkoop, anto pa motibu di pèrdè trabou, FKP a kue e kas, hasié gewoon hür. Anto e hür ta un diferencia di, por ehempel, 48 florin for loke e tabata paga na huurkoop. Anto te awe e hende a haña nun formulario, nada di e loke el a paga na huurkoop, sin nun splicacion, sin nada. E cos ta un cos verbal, anto e hende no tin nun documento den su man, anto e hende ta buscando husticia. Esey ta simplemente ta ora cu tin Tur e dokumentashonnan huntu, anto e ora ei lo mester manda un karta ku ta un karta na Fundashon Kas Popular pa buska e klaridat rondó di e kaso ei, rondó di e kaso spesífiko ei. Pero asina tin hopi hende mas ku tin. Kas ku nan a kumpra na hürkoop, keriendo ku ta nan ta kla, awor aki a resultá ku nan tin debe di doshen mil florin, doshen i sinkuenta mil florin, resien nos a mira un di kuatershen mil florin riba un kas di pueblo ku su preis na inisio tabata 45 mil florin. Siendo ku e hende ta tin hopi aña tras di otro ku nan a paga i lamentablemente nos no ta tuma parti si a paga kompleto si òf nò si nos mira e dokumentonan. Pero bèrdat tin hende ku nos a mira dokumentonan anto gewon bo tin ku buska un stul sinta riba dje anto digerí loke bo ta lesando pasobra E kos ei ta un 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 tristesa, anto lamentablemente nun hende di gobièrnu, nun hende di gobièrnu no ta tende e gritu di e pueblo, no ke mira dokumento, pasobra juist nos ta buska, nos a buska moda di sinta na mesa pa gobièrnu por mira loke nos tin den nos man, pero deliberadamente esei no ta sosodé pasobra tin un struktura pa sigui. pa e ku e sistema ku ta si ku ku ta andando awor aki. Tin hende ta puntra tambe An, tin hende ta puntra e di e flanel di Fundashon E Hende, dies aña Fundashon E Hende ku nan mester haña. Nos nos ta pidi nos excusa pasobra ta a bini un printfout e tin a bini un printfout riba e flanel anto e eror ei mester wordo coregi cu un otro flanel anto esey ta na caminda asina esey ta cla mi ta kere pa otro siman fin di otro siman esey lo ta cla anto mesora nos ta laga e hendenan cu a bini na remarke pa e flanel pa nan por Haña esei tambe. Por lo demas, tur loke nos a splika rondó di kasnan di pueblo ta keda vigente, anto pronto nos tin nos ta den man di korte pa korte por evaluá kiko a sosodé ku e kasnan di pueblo di Kòrsou. Anto keda pendiente pasobra mi kasa ya. Den dominashon awor yama mi kas awor. Ta na kaminda pero nos no tin e detayesnan kompleto. Anto si ta nifiká ku nos no ta bai den e nos no ta bai papia nada tokante di dje awor aki pasobra nos ke pa ora nos papia e ta verídiko loke nos ta trese dilanti. Pero nos a komprondé si ku ta tin algun tereno bashí. Anto a planta un par di kas riba nan, anto e kasnan ei a bira mi kas awor, anto derivá for di e proyekto ku lo mester bini manera nan a bisa di Colombia ku San Domingo. Esei ta pa sirbi e hendenan ku ta riba un lista di espera. E úniko interogatorio ku nos tin ta kon un fundashon ku no ta kumpli ku reglanan di bon gobernashon, anto sin mas tur hende ta sinta laga proyektonan sigui bai den mesun sistema ku e tabata bai anteriormente. Awor sí, no tin mas pregunta. Señora no olbida di yena mi. E señora ku ta bisa ku no lubidá yena su formulario, e formulario ta yená, pero solamente e úniko kos ku el a lubidá ta e fecha di inisio ta fik di el a kuminsá, anto esei ta diesnuebe shete tres. Si nos a yené kaba si. Ora e señora a hasi e remarke ke no ta poné, nos a poné ke ta fe diesnuebe shete tres, e señora ta biba den e kas. E señora ta reclama tambe. Wak, los ke bisa no tin un un video ta circula riba social media caminda ta bisa nan a renoba mas cu 3000 y pico cas di pueblo, anto si tin un reclamo, por ehempel ayera nos a cana den bario un rato pa nos sondia kico e hendenan tin como reclamo of kico bo tin cu tene cuenta cune, bo ta pidi ora bo drenta e bario di sali bek. Pasobra e reclamonan ta asina tanto, e hendenan tin asina tanto dolor, nada, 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 nada no ta wordo haci den cas di hendenan. Ora nan mustra bo, bo ta keda perplex, hendenan ta bisa bo nan a bira grandi, tin cas cu trapi, anto e trapinan ta ta slip, E nan ta pidi bo ta un rail nan banda pa nan por baha veilig for di e trapi, esei ta wòrdu ningá. Pochi bes nan ta keda igual manera fi tempu ku nan a inisiá, anto asina i tin plafòn ta bini abou riba e hendenan, anto Tòg ta gaba ku nan a drecha kas kaminda esei no ta e kaso pasobra e gran mayoria di reklamo ku ta drenta awor aki ta kompra di kas di pueblo i mantenshon di kas di pueblo. Dili, bo ta bai even un pousa trobe anto ora ei nos ta bin bèk pa finalisá. Ban habri nos kurason i risibí e enkanto i bunitesa di bida. Nos di Seguro di Entiero El Consolador sa ku kada momentu den nos bida ta unu spesial. P'esei, laga kada momentu konta! Sí, awor ku nos ta terminá, anto terminando nos ta dilanti porta di un elekshon, 21 di mart 2025. E mensahe ta vota konsiente, vota pa bo bai dilanti, vota pa bo kas di pueblo bira bo propiedat. No ta mendiká bo ta mendiká, ni fabor bo ta pidi, sino ta un derechi ku bo tin ku ta ankrá den leinan. Anto e derechi ei mester wòrdu honrá. Awor, wak e otro alternativanan tambe ku ta e kosnan básiko ku bo mester diariamente den bo bida, ku ta un trabou, bo mester di kuminda pagabel, Bo mester tambe un enseñansa bon pa e hobennan na caminda. Anto salú, salú ke men di ta remedinan pagabel ku bo por hasi bon uso di dje pa por tin un bida mas agradabel. Esei ta nifiká ku e posibilidat mester por tei pa bo por hasi uso di eseinan pa medio di e. fondonan ku bo tin komo entrada. Kesaki mi ke terminá yamando boso un anochi plasentero. Lastimamente ku e persona ku lo mester tabata den programa ku mi no por a yega pasobra e ta tin un desperfecto ku su auto na ultimo ora, anto ora e programa mester a bai di e forma ku el a bai ku ta mi so tabata den e programa. Felis anochi, te otro siman ku Dios su poder. Fundashon E Hende di un forma prodeo ta defendé interesnan di kasnan di pueblo ku ta propiedat di gobièrnu pa bende i hür. Den un palabra, Fundashon E Hende ke salbaguardiá servisionan di bibienda na un manera hustu i korekto. Sintonisá pa bo tambe ta bon informá. Tur djarason, di shetor pa ocho or di anochi, aki na bo emisora Radio Delta 92.7. Un programa produsí pa Fundashon E Hende ku diferente invitadonan. Dirigí i presentá p'e defensor inkansabel pa hustisia sosial, señora Ardith Merien Martha. Martha. Martha.